los aros y los colgantes coloridos, las piedras coloradas y los rubíes y las sencillas violetas en el rincón del patio de la vidriera. Me atrapan los tonos amarillos, el sol contra la puerta cancel y el color ocre de la galería. Suaves forjadores en el estilo imperial de la muralla china, hacia el oeste se extendía solemne el patio de mi casa y hacia el misterio de la calle el precipicio. Después del precipicio, la plazoleta verde, lejana, inalcanzable como la tierra. Me separaba de la calle una escalera blanca, con dos barandas verdes de cedro a los costados. La idea fija era volar. Una tarde, verano en Buenos Aires, el patio era un desierto. Solo un valiente se animará a cruzarlo. Me coloqué la máscara antigua y en cuatro saltos alcancé el rincón del patio donde crecían las violetas. La puerta cancel quedó a la vista mientras los enemigos dormían atontados por el alcohol del mediodía. Me paré en el primer escalón de la escalera. Abrí mi brazo, respiré profundamente, dispuesto a todo, y perdí los sentidos cuando me invadieron por primera vez los olores lujuriosos de aquel sombrío patio.